Hilmar, nokkur orðum leikinn í dag og frammistöðu liðsins til þessa á mótinu? Já, eins og flestir vita þá er mótið búið að vera svolítið erfitt fyrir okkur. Við töpum hérna á móti heimamönnum Makedónum mjög erfiðum leik í fyrsta leik. Þannig að við hugafærið okkar og metnaðum okkar svona á villum stað í næstu tveim leikjum. Og svo vissum við að það var allt undir þessum leik, þannig að við mættum allir brjálaðir og við varum meira sem vorum sko, eins og oft gerist ekki, þá vorum við yfir peppaðir í þessum leik á nokkrum tímapunktum. Þannig að við þurftum eiginlega að róa okkur smá niður og svo náðum við loksins að halda flæðinu gangandi yfir í seinni hálfleikinn og þannig að við náðum að klára þetta bara með flottri framistöðu bara frá öllu liðinu að mínu mati. Hvað þarf að gerast til þess að þið farið í sæti 9-16 umspili? Það var mjög mikilvægt í þessum leik að vinna Lúxana með 7 stigum og við náðum því, við unnum þá með einhverjum meira en 7 stigum, þannig að við erum öryggir í 9-16 en það skiptir eitthvað máli, við höfum einn leik eftir þessu riðli og það er eins og við erum pælið var Ísrael, við viljum að fá sigur þar.